So, Episoden spielen. Genau, wir fangen an bei der Episode 1, die heisst Chrysalis. Chrysalis, okay. Let's go. Höllisch hoch, das ist jetzt gerade ein bisschen laut. Höllisch laut. Ich habe gar nicht gewusst, dass das Game so anfängt. Also da ist unsere Hauptdarstellerin, he? Der Charakter, den wir spielen, Max. What's happening? I'm trapped in a storm? How did I get here? And where is here? Wait, there's the lighthouse. I'll be safe if I can make it there. Dialoglautstärke ist ein bisschen leislich. Vielleicht kann ich das noch anpassen schnell. Moment. Ist nicht da, wo ich wollte. Wie so häufig, die Stimmen sind irgendwie leislich, alles andere ist verdammt laut. Dann das mal ein bisschen abnehmen. So. Ja, mal probieren. Oh! Das habe ich nicht wollen. Also Italienisch machen wir nicht, hä? Wo ist jetzt da? Hallo? English. Wir haben aber nicht English gehabt. German, hier. So, jetzt ist wieder gut. Ich lese noch schnell den Chat. Das mit dieser Musik ist schon kacke, ja, beim Streamen. Ja, ist true. Aber wenigstens gibt es die Option. Es ist immer noch besser, wenn man die Musik kann ausschalten kann für zum Streamen, als dass man nachher irgendwie einen Strike auf seinem Channel bekommt. Also, aber ich finde es halt schon auch doof. Vor allem bei Games, die halt von der Musik leben. Das tipptopp, wo ich begehre, natürlich sehr, sehr schön formuliert. Was? Aha, okay, alles klar, das ist die Antwort auf Bionic Max gewesen. Ohne zu spoilern, kann man sagen, um was das es geht. Ja, wir finden das auch jetzt da schon gleich raus grundsätzlich, aber wir spielen Max Caulfield, die, die wir jetzt gerade gesehen haben. Und sie hat Fähigkeiten, sie kann Zeit zurückdrehen. Und das ist so das, was uns durch das ganze Spiel begleitet. Wir können Sachen ungeschehen machen. Wir können Sachen neu probieren, wenn wir sie nicht schaffen. Und die Sensitivity ist gerade ein bisschen hoch. Darum muss ich da nochmal schnell etwas einstellen. Spieleinstellungen, Blickempfindlichkeit. Ja, das geht ganz runter. Okay, jetzt ist es fast ein bisschen extrem niedrig. Gehen wir da hin. So. Ja, mit dem kann ich leben. Ich kann noch nicht damit leben, sorry, Chat. Ja. Muss ich da durch? Verdammt. Okay, let's go. Lass ein bisschen zu, weil ich muss auch ein bisschen arbeiten. Bei Bionic Max in dem Fall noch viel Spaß beim Arbeiten. Also wir haben hier den Sturm. He? Ich frage mich jetzt gerade, geht es echt einfacher, wenn ich mit Maus und Tastatur spiele? Wir haben hier den Sturm, einen riesigen Sturm. Ja, wissen wir jetzt eigentlich noch nicht, was der soll. Finden wir aber alles noch raus. Juli 8, Halli, hallo, sehr cooles Spiel, habe ich gerade letztens durchgespielt. Ich finde, ich bin eben auch ein riesen Fan, ich habe es vorhin schon gesagt, ich habe das Original gespielt. Ich habe alle Life is Strange Spiele gespielt und ich bin wirklich Fan davon. Dir hat's auch gut gefallen. Hast du denn die anderen auch schon gespielt, Juli? Life is Strange Before the Storm, Life is Strange 2, Life is Strange 3. That was so surreal. Famously called film Little Pieces of Time. But he could be talking about photography, as he likely was. Okay, I'm These in pieces of class. time can frame us in Everything's our cool. glory and our I am sorrow. Okay. From light to shadow. From color to Also, chiaroscuro. Das drei noch nicht. Now, can you Das give kommt me an jetzt einmal example of a dran. Photographer who perfectly Das habe ich captured auch sehr gut gefunden I im didn't Fall. Fall asleep, and that sure didn't feel like a dream. Bueller? Weird. Diane Arbus. Also Max hockt hier Why in der Arbus? Schule, hat gerade den Traum gehabt, den wir erlebt haben. You feel like totally haunted by the eyes of those Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing at me now. Also Max tut sehr gerne fotografieren. She saw humanity as tortured, right? Hat auch die Kamera dabei, können ein Selfie machen. Wow. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you. Shh, shh, shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful Genau. Photographic tradition. And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been Ist a jetzt vital so noch schwierig zu sagen, ob grafisch long as it's been da around. Schon Unterschiede sind. Es ist auch halt zu lang her. Since you've Das will captured nicht our interest beurteilen. And clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Sie fragen mich. You're asking me? Let me think. You either know this or not, Max. Oha. Is there anybody here who knows their stuff? Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Ich glaube, so Gesichtsanimationen, die Lippenanimationen die sind wirklich verbessert From the worden. 1800s onward. The first American daguerreotype self-portrait was done by Robert Cornelius. You can find out all about him Sorry, Max. No more selfies right now. Online. Ich kann Englisch, aber nicht auf Deutsch vertont. Ich glaube es nicht. Es ist tatsächlich nur Englisch. Where you'll be feted by the art world. It's great exposure and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still Vielleicht täusche ich mich auch, aber ich kann noch mal schnell schauen, weil ich kann nur Textsprache einstellen. Und ich habe im Steam vorhin auch schnell geschaut und dort kann ich auch nichts einstellen. Also entweder habe ich sonst irgendetwas falsch eingestellt oder es gibt nur die englische Sprach-Audio-Ausgabe. Yes, Max, I see you pretending Aber ich glaube, in den neueren Teil kann man tatsächlich auch auf Deutsch umschalten. Also im True Colors, im dritten Teil, hundertprozentig. Doesn't waste a second kissing ass. Submitting your photo for the competition, everybody in class is Even her school books are gift wrapped. I can't believe she made fun of me in class. What is she, 15 years old? And people laugh. I should have known. She'll have better equipment than Blackwell. Aha. Das ist eine teure Kamera, hä? Das ist eine teure Kamera. I just really think Everyday Heroes is Bei uns ist es ein bisschen günstiger, hä? And I want to represent Blackwell. So, Kate, ja. Ich kenne Kate schon. Hi, Kate. Wie gesagt, ich tue nicht spoilern da. Hi, Max. This is just a bump on a bigger road Ton ist only Englisch. Okay, merci, Teki. in this process, but I also want everybody Ich hoffe, ich habe dich nicht blamiert. Du bist heute so still. Oh, das ist immer so etwas Dummes, das sollte man doch nicht sagen. Du bist heute so still. Gifts I have with the world. Ja, ich hoffe, ich habe dich nicht blamiert. Embarrass you with my lame answer. It sucks to be dragged into the spotlight. Unless you're Victoria. She's got nothing on you, Max. Well, I should get going. Yeah, me too. Talk to you later. Sure. Okay. Computer können wir benutzen. Looks like somebody was already working on this. Cool. Ist das da Photoshop quasi? Schnell ein bisschen schauen, was wir hier haben. Ich weiß aber gar nicht, ob das erste Mal, als ich es gespielt habe, das Original, ob ich alles so genau angeschaut habe. Popwein ist Grunge tot? Mit den neuesten Werken von Mark Jefferson. 10 Gründe, eine E-Mail zu haben. Okay. Ja, okay. Der Mark Jefferson ist der Lehrer, den wir da vorne haben. Das weiß ich noch. Damn, they have carbon fiber tripods here. The Carbonfaserstative. God, I'm such a photo nerd. Ui, ui, ui. So, dann gehen wir da. Ah, da haben wir noch etwas. Schauen. Foto. Rachel Amber. Forever. Okay. Machen wir ein Foto. Verstehe ich das richtig, dass man am Schluss verschiedene Enden hat? Das ist richtig, Bionic Max. Wie soll ich sagen, erwartet nicht zu viele Enden. Also es ist ja logisch, dass der Entwickler nicht irgendwie quasi 10 verschiedene Games programmiert. Je nachdem, was du machst, passiert etwas ganz anderes. Aber du hast am Schluss schon mindestens zwei grundsätzlich verschiedene Enden. Das ist so. Vielleicht sogar mehr, ich bin mir nicht mehr sicher. Frage mich, ob du oben links machen, sodass der Untertitel. Aha, also Moment schnell. Ist gucken. Das kann ich doch machen. Wo habe ich es? Wo habe ich das? So, ich habe hier meine Knöpfe auf dem Stream Deck für meine Kamerasteuerung. Oben links. Besser so. Oder oben rechts. Oder was wettet ihr? Sonst lasse ich es mal so. Wobei, ich merke gerade, der Charakter ist immer so ein bisschen auf der linken Seite. Dann nehme ich es doch da mal so über. So, machen wir es mal so. Probieren wir es mal so. Merci für den Input. Gut. Mr. Jefferson. Ansehen zuerst mal. This is ridiculous. I always get so shy and nervous around Mr. Jefferson. Miss Grant is a great science teacher. Principal doesn't come out of his office much. Trevor. He's cute. Oh. I like Oh. the Gator boys. Too bad they don't like me. Oh. Juliet. There's Juliet from my dorm. Yet another Vortex Club disciple. Ja, There's Juliet from my dorm. Ja, habe ich schon mal Yet gehört. another Ja. Vortex Club disciple. Unser Ziel ist ja hier die Toilette, aber wo sind all die schon wieder? Schnell hier die Trophäen anschauen. Blackwell sure takes its swimming seriously. But otters are cute. Go, otters. Da komme ich aber nicht durch. Nein, da komme ich nicht durch. Also, schnell schauen, können wir da auch ein bisschen schneller laufen vielleicht? Bis jetzt nicht, hä? Toilette! Oh, schnell schauen da. Poster. Join the chess team. Nerd alert. This poster has Warren Nerd all alert. over it. Like dollies with shiny smiles and plastic buddies. Empty. Good. Nobody can see my meltdown. Except for me. Wer kann Schach spielen von euch? Ich kann es. Das heisst aber nicht, dass ich es gut kann. Ich weiß, wie es geht. Ich habe aber schon lange kein Schach mehr gespielt. Also ich glaube, ich weiß noch, wie es geht. Schnell umschauen. Ob wirklich da niemand rum ist. He? Wir wollen da für uns allein sein. Schnell den Alarm auslösen. I remember when somebody punked the alarm last month. Ach schon. At least I got out of science class for that quiz. Ja gut. I'm good to flow. Thanks. Früher noch viel gezockt in der Schule, schon. Wir sind einfach Nerds. So, da mal Gesicht waschen, dann noch schnell das Poster anschauen vorne. The last time I got a flu shot, I got the flu. Fuck you. Ist das da? Okay. Ja, ist nicht Corona da, hä? Es ist einfach nur Grippe. Aber das ist schon Ewigkeiten her. Sehr, sehr lang her. Okay. Just relax. Stop torturing yourself. Ich glaube, wir haben in der Schule nie Schach gespielt. Ich habe jetzt gerade überlegt. Fuck it. When a door closes, a window opens. Or something like that. Okay, girl, you don't get a photo op like this every day. Ja, true. Machen wir ein Foto. Let's go. Foto. It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to three. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. Das ist der Nathan, hä? So what do you want? I hope you checked the perimeter, as my Da haben wir stepmoms would say. Chloe. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this bitch. I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Ja, der Nathan. Ever tell me Ein bisschen ein Psycho. I'm so sick of people trying to control me. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that Da, gun away da merkt man so ein bisschen, Uff. Da merkt man so ein bisschen Grafikunterschied, wollte ich sagen. Die Texturen sind ein bisschen höher aufgelöst, habe ich das Gefühl gehabt. Genau. Und unsere Fähigkeit, da, zack. Schnell zurückgespult. Also, ist es auch passiert. He shot that poor girl. I held up my hand, and then I was back here. As he likely was. These pieces of time can frame us in I already heard this lecture. From light to shadow. From color. Now Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real. Now, Shit! can you give me an example of a Man, I photographer cannot who believe perfectly this. Captured the human condition in black and white? Jetzt. Okay. Halte LT, ja. I might as well go all the way. Bueller? Can I actually reverse time? Jetzt, oh, jetzt. Okay. Ja. Können wir rückgängig machen, das Zeug. Ich finde das eben recht cool gemacht. Auch die Introduction in das ganze Ding rein. Die Fähigkeit finde ich sehr schön gemacht. I actually did it. Photographer who perfectly captured the human human condition time in black machine. And white. Anybody? A Human Time Machine ist sie. Don't freak out. Not yet. Das Spiel ist ein bisschen wie das Game auf der PS. Keep it together, Max. Wie hat das I geheißen? Feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers When I and took my selfie, Ich weiss es jetzt auch gerade nicht. If he does again, I'll know this is for real. Oh, kann ich das da nochmal? Ich kann das die ganze Zeit brauchen. Ich kann noch mal schnell probieren. Ich bin nicht sicher, ja. Grundsätzlich kann ich da bis am Anfang retour. Anybody? Bueller? Diane Arbus, There you go, Victoria. Why Arbus? Because of her images of hopeless faces. You feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children. She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit. Shh, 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 shh. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner. Sollen wir nochmal ein Selfie machen? Moment of desperation. Dann machen wir einfach nochmal ein Any one of Selfie. You could do that to me. Isn't that too? Shh, shh, shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. Max, es fällt mir sonst jetzt gerade nichts ein, wo so gleich war mit Zeit zurückdrehen. It's real. I can tell. The early 1800s. Your generation So I was not can the go first back to in use time. Images for selfie expression. What if that girl isn't dead yet? I couldn't resist. The point Can I remains save that her? the portraiture has always Vielleicht. Been a vital aspect of art Vielleicht. And photography for I need to go to the bathroom quickly and check it out. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Ja, das wissen wir jetzt. Ah, gut. Okay, ich muss zur Toilette. Sorry, but I really have to use the bathroom. Nice try, Max. But you're not going to get away that easy. We can talk more after class. Is there anybody Oh, here shit. Who knows their stuff? Jefferson wants to keep me after Louis Daguerre class. Was a French painter And I who need time to created save that girl. daguerreotypes, a process Also, that jetzt gave drehen wir nochmal portraits a retour, oder? style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. What if I rewind again? Aber ich habe jetzt nicht zugelassen, was sie gesagt hat. Ah, ich kann noch ein bisschen schneller, ja, stimmt. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Ja, die Dinge da. Die Daguerreo irgendwas. The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Somebody has been reading as well as posing. Wow. Nice work, Max. Oha. The Daguerrean process made portraiture hugely popular, mainly because it gave the subjects clear, defined features. You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of everyone. And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, Nice. Get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Max, Sehr gut. you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday So, hero. jetzt müssen wir Chloe mal retten da. Hä? Yes, Victoria, you still have to do your homework this week. I see you, Max Caulfield. Don't Hey. Even think about leaving here until we talk about your entry. Ah, jetzt. Ei, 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 ei. Muss da Menschenleben gehen retten. Future stars avoid handing in her picture. Ich weiche nicht aus. Ich weiß nicht, ob ich eins habe. Ich weiß nicht. Yeah, I'm not sure I have one. Given your selfie output, I'm sure you must have about 1,000 pics by now. It'll take a long time to find a good one. Max, don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Go on now. Don't let me stop you. Prince of Persia. Als erste Game, das ich gespielt habe, wo man die Zeit hat können zurückdrehen, ist Prince of Persia. Sand of Time ist doch da gewesen. Ja, das ist wirklich auch nice gewesen. Das war auch nice gewesen. Wir können da die letzte Aktion noch mal rückgängig machen. Das probiere ich jetzt mal schnell. Wir reden noch mal mit ihm. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid. Aha. Okay, John Lennon sagt, jetzt können wir das wählen. I'm on top Nice. of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. You're on fire. Make sure you finish working on it by today. I have faith in you. Gut. Also eigentlich wollen wir ja da die Chloe retten und da nicht irgendwie Konversationen retour spulen. Darum machen wir das I have jetzt. enough time to get to the bathroom. Please. Ja, Zeit. Please. Max, Can't tell anybody. They'll think I'm Zeit crazy. Ist nicht das Problem. Wait, can't hold it together. Daniel! You know I don't tease. I hate that science. So, let's go. Okay, Max, retrace every step. Noch viel hast du nicht gemacht, Max. I washed my face. Also wir müssen auch warten, bis der Nathan kommt. Then the butterfly flew in. And I took a photo. Genau. Und dann kommt der Nathan rein. Leave them out of this, bitch. I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Das Zurückdrehen hat keinen Einfluss auf dich. Du behältst gewonnene Informationen und Objekte. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Also, Nobody jetzt would halt, stopp. Scared to get near this psycho. Would they? Get that gun away from me! Können wir schon anfangen zu. That gun away Moment mal from me, schnell. psycho! Ja, jetzt ist schon passiert. Also nochmal schnell retour. Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying. No, he has a gun. You are going I should do Aha. something else. Trouble for this than Also drugs. Moment, nochmal schnell retour. Ich weiß nicht, wie das funktioniert hat. Da. Kann ich da etwas nehmen? Ah, der Feueralarm. Of people Ah, trying nicht. to I control need me. a hammer to break it open. Hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever Ah, admit your okay, punk ass, would genau. they? Nochmal schnell retour. Aha. Wenn ich retour drehe, dann bewegt sich der auch retour. Ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Holy Okay, shit, I can't jetzt let nochmal retour drehen. If I can reverse time again, I can help her. Ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me. So, let's go. No way. Don't ever touch me again! Ich wäre komplett überfordert mit dem Skill. Ja, also, sicher gewöhnungsbedürftig, Techie. Shitty day. Aber kannst eben schon geile Sachen machen, oder? That did not happen. This cannot be real. I just saw a girl get shot and then saved her. Das ist ja noch der What the fuck Butterfly. is going on? Do not freak out. I don't smell any smoke. Shit, I left my phone in the class. Hey, do you hear that fire alarm? That means you No, should be outside. nein. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Ja, den Dude kenne ich auch noch. Whatever you're up to, your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, Missy. Or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is The under control. Madsen. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm, since that's your job. Heavy Rain ist das gewesen, Max. Okay. Jetzt muss ich ganz schnell überlegen. Wo? Aber dort hat man nicht können Zeit retour drehen. Es ist einfach, ja, natürlich, es ist so eine interaktive Story gewesen. Heavy Rain. Übrigens auch sehr, sehr gutes Spiel. Ich bin auch ein grosser Fan von all diesen Spielen von Quantic Dream. Heissen die, glaube ich. Ich kann dort nicht Zeit drehen, aber auch so Filmstyle. Ja, genau. Also für die, die es nicht kennen, Heavy Rain. Es hat vorher schon Games gegeben von Quantic Dream. Ich glaube, Fahrenheit war das erste gewesen, wo auch so interaktiver Film war grundsätzlich. Das ist aber dort, also die Grafik ist, glaube ich, nicht so toll, weil es einfach auch schon recht alt ist. Aber grundsätzlich kann ich es empfehlen. Und dann ist Heavy Rain gekommen. Sehr geil, auch sehr gute Grafik. Dann ist, glaube ich, noch einer, was ist gekommen? Was ist gekommen nachher? Weiß es schon nicht mehr. Beyond Two Souls ist, glaube ich, nachher gekommen. Und dann ist Detroit Become Human gekommen. You look a little stressed out. Genau. Are you okay? I'm just a little worried about Ja, aber Pini! You're sweating pinballs. Grüezi, Pini. Hat jetzt der auch gerade von Pin irgendetwas geredet? Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. Jetzt warte mal schnell. Zuerst muss ich mit der Pini reden. Also Pini, merci. Schön, dass du da bist. Troy, du glückliches, nices Stück DNA. Wow. Wow, ich glaube, so ein Kompliment habe ich noch nie gehört. Merci vielmals, Pini. Das war damals völlig neu und top gewesen. Detroit Become Human, genau, ja, etwas so. Pinweg, du Parkour-Sportskanone, ja, true. Hey, ich wollte aber noch mal daran erinnern, hä? Troy hat Gold geholt. Sorry, Pini. Die Wahrheit verbergen oder Nathan melden, ja. Also was wir jetzt herausgefunden haben über den Nathan, durch sein Selbstgespräch, ist, dass er seine Familie, ich glaube, das ist dort schon rausgekommen, besitzt die Schule. Das ist wortwörtlich so gemeint. Darum, wenn ich den Nathan melde, wird wahrscheinlich nicht viel gehen. Aber ich mache es gleich. I just saw Nathan Prescott waving a gun around in the girls' room. Nathan Prescott. You sure? Yes, he was in the bathroom talking to himself with a gun. I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know, I know. I just want to be completely clear what happened. Mr. Prescott happens to be from the town's most distinguished family and one of Blackwell's most honored students. So it's hard for me to see him brandishing a weapon in the girls' bathroom. So what happened next? Oder ist eigentlich seine Familie so einflussreich? I ran out here wondering what Bin mir to jetzt gar do. nicht sicher. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look into the matter personally. Bist du Thank sicher? you for bringing it to my attention. That's it? After what I told We'll you? Continue this discussion later in my office. Please go outside with the rest of your class now, Miss Caulfield. Okay. Of course this academic drone won't do Diese anything. Tat wird Prescott Konsequenzen family haben. owns Blackwell now. Should I rewind and change my story? Nein, wir lassen es so sein. Taggy, du kleines Leckerchen. Ey, Troy, du kleines Stück Piep. Bist halt ein Goldstückchen. Ja, ich habe das letzte Mal schon gesagt, Pini ist super, ne? Klingt für mich wie so ein Gutzli, das man am Messerstand gratis mitnehmen kann. Eieieiei. So, schauen wir da schnell, können wir das anschauen. Das ist wieder ein Rachel Amber Poster. He? Hi, Miss Grant. Excuse me, Max. I know everybody loves being asked to sign a petition. But would you do Miss Grant a favor and hear me out? Sicher. Sure, I always have time for you. What's the petition? David Madsen, our chief of security, wants to put surveillance cameras all around the campus. Halls, classrooms, gym, dorm rooms, etc. Tecki, da geht da nicht. High school, Da geht not a da high nicht. Security penitentiary. Jetzt habe ich nicht zugelassen. Jetzt habe ich nicht zugelassen. David Madsen. Das hätte Rachel helfen können. Machen wir mal I da. Guess cameras could have helped Rachel. Ah, Kameras I aufstellen. Can see both sides. You're fair-minded, Max. And we all pray Rachel is found safe and sound, bless her soul. But this petition isn't about her. Blackwell Academy has a noble heritage, from the Native Americans who founded this land to the pioneers who shared it in peace, not fear and violence. Sie wissen eine Menge. So alt ist Blackwell, die amerikanischen Ureinwohner? Fragezeichen. Native Americans? The tribes who were here first, who welcomed the settlers. Both cultures found a mutual symbiosis. Eine Frage, warum Frösche als Emote? Aber Pini, das sind doch keine Frösche. Sind's Frösche? Nein. Pini, das ist ein Lizard. Eine Echse. Ja, tun wir das unterschreiben. Ist halt immer so. Ja, Kameras und so, Privatsphäre, aber dann auch Sicherheit. Ich tue es nicht Miss unterschreiben. Grant, I totally respect your passion and knowledge, but some security cameras make me feel a little safer. I'm not against Aha, ist das. Okay, jetzt habe ich. We should all be concerned when Einfach private gemeint, space becomes okay. public. Your generation has been tricked to think everything should be recorded. Jetzt soll ich das nochmal zurückspulen, weil ich habe die falsche Antwort genommen. Hi, Miss Grant. Sicher. Klar, ich tue da nichts überspringen. Aha, das ist verrückt. Das ist verrückt. Okay, nein, wir nehmen nochmal die gleiche Antwort wie vorher. Sie wissen eine Menge, nehme ich jetzt mal. Blackwell for being the science teacher. Science is history, Max. And I have Max, ich glaube, to teach local law and ich kann nicht, ja, es gibt im Game wahrscheinlich schon falsche Antworten oder falsche Entscheidungen. Now, before I assign you Aber da kann man wahrscheinlich nichts falsch will machen. you please sign the petition to keep our Ich werde auch das noch so beantworten, wie ich es eigentlich gemeint habe. Das heisst, ich tue unterschreiben. Absolutely. I don't mind security, but not pure surveillance. Genau. Eben, totale Überwachung finde ich auch ein bisschen too much. Diese Tat wird Konsequenzen haben. Ich habe jetzt zwar gerade gesagt, hey, eben, man kann jetzt da wahrscheinlich jetzt noch nicht die falsche Antwort nehmen, aber es kann sein, dass gewisse Konversationen oder Sachen, die im Spiel dann passieren in dieser Story, beeinflusst werden durch solche Entscheidungen, die man trifft. Aber soweit ich weiß, hat es aufs Ende vom Spiel dann nicht einen Einfluss. So. Jetzt gehen wir hier ein bisschen rumschauen. Wer haben wir da so? Der Hayden. Hallo. Kann ich mit denen reden? Doch. Hey, Hayden. There she is, the retro selfie master. That's me, all right. You look relaxed as usual, Hayden. It's a skill one cultivates at Blackwell, especially when one represents the Vortex Club. Not to boast. Vortex Club. Nathan Prescott. Lass uns schnell, tun wir schnell über Nathan reden. Really want Nathan Prescott to represent? Oh, please. Nathan is like everybody's voodoo doll. Kill the rich kid. He's all right and a fun guy to hang with. Fuck the haters. Er wirkt labil. He seems genuinely unstable to me. Nate has his extreme moments, but don't we all? I don't Ja, know yet, Hayden. Gut, wir säckeln nicht alle mit einer Waffe rum und bedrohen Leute, oder? Vortex Club. What the hell is the Vortex Club anyway? Seems so elitist. Only if you're not cool enough to get in. And it doesn't hurt your resume. If you say so. I do. But you should actually come hang with us one night. Then you wouldn't be so inclined to gossip. Mit dem Vortex Club rumhängen? You mean hang with the Vortex Club? That sounds like a setup to a horrible prank. Chillax, paranoia girl. We're not that desperate for fun. We know how to do that on our own. It seems weird to think about partying with all those Rachel Amber posters up. You're high. Rachel used to hang out with us too. She was a blast. Smart, not Die Rachel ist auch im Vortex Club gewesen. Rachel. So you knew Rachel Amber. I knew she liked to party. Fun to be around. Oh, yeah, and she was hot. Schnell Chat lesen. Oh, ich will so ein Gecko. Haben will, haben will, haben will. Ja, Papi. Andere Frage: Lohnt sich denn das Spiel mehrmals durchzuspielen? Max, ich habe es jetzt einisch durchgespielt. Ich mache das bei solchen Games grundsätzlich einfach einisch, weil dann habe ich meine Story. Und natürlich kann man dann direkt das Spiel nochmal durchspielen. Oder zumindest irgendwie die letzte Episode, wo endlich die grösste Entscheidung getroffen wird, nochmal spielen. Um zu schauen, was passiert denn, wenn ich das anders mache. Aber ich bin eher Fan davon, meine Story zu haben. Und ich mache es auch meistens so, ich habe also viel so Games schon gestreamt, dass, auch wenn ich irgendwie etwas Falsches drücke, wo ich quasi nochmal den Speicherstand laden, um es zu korrigieren. Da kann ich jetzt zum Glück die Zeit zurückdrehen, dass ich es einfach so lasse. Ich habe die Story, die ich mir quasi zusammendrücke und zusammen entscheide. Und mit der muss ich leben. Der Troy hat es nicht gelesen, vielleicht können wir es ein anderes Mal noch drauflöpfen, dass es eine geniale Idee wäre. What? Habe ich etwas verpasst, Teki? Aha, ist das neue Top Secret Brack-Maskottchen. Kann man gleich im Store kaufen. Da kann ich nichts dazu sagen, Teki. Da kann ich nichts dazu sagen. Ich bin noch verwirrter. Lass uns später reden. Mochte Victoria Rachel? Did Victoria like Rachel? She seems like the jealous type. Don't think you know Victoria so well. She respected Rachel, even if she didn't act like it. Was ist mit ihr passiert? What do you think happened to her? Whatever happens to people who disappear without a trace? Okay. Rachel war im Vortex Club. Rachel was actually a member of the Vortex Club? No. Rachel was like her own club. She was actually too cool for us. And I'll deny I ever said that. I'm more confused than before. It's such a mystery. Let's talk later, Hayden. That it is, Max. Now, I have to get my chemical on and study. We should get you and Dana out one night. Okay, gute Einstellung. Nicht dazu sagen heisst so viel, wie es stimmt. Alles safe. Ich eben in der Regel auch, spiele selten Games mehrmals. Ja. Ich mache es so, eben bei so Story Games, nach einem Zeitchen dann. Ich sage jetzt mal, habe ich häufiger, also zum Beispiel bei Detroit Become Human habe ich das gemacht. Ich habe das gespielt, ich habe kein gutes Ende gehabt, muss ich ehrlich sagen. Aber ich habe irgendwie ein Jahr später habe ich dann auf YouTube irgendwie so ein bisschen geschaut, was hätte es für Enden gegeben. Das hat mich dann eben schon Wunder genommen. Aber ich habe es nicht nochmal durchgespielt. Ah, wer haben wir da? Ist das der Freund? Willst du nach dem Unterricht einen Kaffee? Ich brauche eine Ausrede, nicht zu lernen. Bitte. Ui, scrollt ein bisschen schnell da. Sieh dir auf jeden Fall was? Nekromantik auf meinem Stick an. So werden da Filme geshared. He? Ich hoffe, die sind legal erworben. Mad Max. Das ist ja geil. Lass uns Kram in die Luft jagen. Okay. Moment, ich muss für einen Physiktest büffeln. Wenn wir was in die Luft jagen, muss ich die Bahngeschwindigkeit messen. Okay, da. Okay. Sorry, bin spät dran, verrückter Tag. Ich sehe dich auf dem Parkplatz, bin cool, wirst schon sehen. Meine Kamera ist bereit. Bis gleich, hoffentlich. Okay. Können wir da noch schnell ein bisschen schauen, was wir da für Der Papa. Dein 18. 18. Geburtstag soll ein besonderer sein. Du bist jetzt erwachsen, aber immer noch unser kleines Mädchen. Wirf einen Blick auf dein Konto. Oha, gib nicht alles auf einmal aus. Es gab Geld. Okay, 21.09. Ist in dem Fall der Geburtstag von der Max. So, Kate. Immer alles klar. Was ist noch? Hey Max, bist du in der Nähe? Immer alles klar. Möchtest du später Tee trinken gehen? Absolut. Ich habe ab 4 Zeit. Bis dann. Mama? Okay, also die einzigen Nachrichten von den Eltern sind: Hey, Happy Birthday. Herzlichen Glückwunsch, Maxine. Ah, Maxine heißt sie, ja genau. Wir können nicht glauben, dass du schon 18 Jahre bei uns bist. Warren oder Okay, I better get to my dorm and grab that flash drive. Also, wir müssen den USB-Stick holen. Wo finde ich den? Da hinten. Muss ich doch hier schauen. Schnell schauen, ob ich da. Ja, ich kann ein bisschen schneller laufen. And this is where the otters perform their aquatic magic. I don't want to go that way. Otter power? I'm so not there. Otter sind flotter. Sehr gut. They sure get a lot of mileage out of otter power. Sehr gut. Also ich glaube, wir müssen in die Richtung. Wenn wir da noch ein Foto machen von den Vögeln. Oh, was haben wir da? Springbrunnen hinsetzen. Nein, machen wir jetzt nicht. Münzen. This is a great image. All those rippling green coins. I hope everybody got their wish. Ja, dann mach doch ein Foto, Max. Mach ein Foto. Nicht? Dann schnell hören. Was soll ich jetzt erzählen? Hey there, Stella. Hey, I know you. You're the new quiet girl in Jefferson's class. Isn't he incredible? Ja, ich denke auch. Ich weiß noch nicht. Weiß es noch nicht, hä? Weiß es noch nicht. I mean, he's clearly a genius, but I don't agree with everything he says. He does get a bit pretentious, but he's passionate and just says what he thinks. If Victoria wasn't all over him, I would definitely make a move. Victoria? Victoria is pretty obvious. I don't think Jefferson is into her. I don't think she's closed the deal, but she's not the only player. Now, how do you know this? You have a lot to learn here at Blackwell. Rachel Amber absolutely had sex with him. Well, I heard that from a good source. Oha. Interessant. Du kanntest Rachel? So, you knew Rachel? Not really. I saw her hanging with the other cool kids like Victoria. Not my kind of clique. But I heard insane stories about Rachel. Okay. Wer ist das denn? Hallo? Kann nicht reden. Schnell gehen, Hoi sagen. Hey, Evan. Mind if I check out your cool portfolio? Let's see if you're worthy of it, Max. You have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier? Was, der fallende Soldat? Steve McCurry, Eugene Smith, Robert Capa, Robert Doisneau. Doisneau. Ich weiß es nicht. Ich sage jetzt Capa. Robert Capa, of course. I love his work, despite the controversy about that photo. My, my. This quiet child knows things. Oha, richtig geraten. You're a kindred spirit, Max. Would you care for a perusal of my portfolio? It's not a privilege I grant to many. I'd be honored, sir. Machen wir so, wenn das Ding tatsächlich als Merch gibt, dann kauft er einen safe. Aber ich muss da mal. Ich hoffe, es schaut noch jemand zu da von Von der Firma. He? Habt ihr das gelesen? He? Gut. Da mal schnell ins Buch hineinschauen. These photos are great. And Rachel Amber's face is mesmerizing. Okay, er hat Fotos von der Rachel Amber gemacht, die vermisst wird. Sus. Gut, da müssen wir rein. Ja. Come on, Logan, bring it, brah. Yeah! I need to go to my room and return Warren's flash drive. Jetzt gehen wir zuerst hier noch ein bisschen rumschauen, Max. Wenn wir ihn schnell ablenken. No, bro. You can't take a picture. You gotta wait till Friday's game. Okay. Sweet. Du willst du das Fetteli machen mit mir? Football, Max. Big football. Step away. Okay. Wow. Oh, Kate. Hi. Glad to see our campus is eco. Zuerst schauen wir den Abfallkübel an. Nein, ich will mit der Kate reden. So. Hi, Kate. Hey, Max. Wie war der Unterricht? Du siehst traurig aus. Sieht sie traurig aus? Sie sieht irgendwie schon ein bisschen traurig aus. Du siehst, ja. You look down. You okay? I'm kind of over humanity today. Sorry to be a drama queen. Is there anything? Max, I'd like to be alone if you don't mind. I'm sorry. Okay. Das verstehe ich. Ist okay. Der Samuel. Der Sammy, hoi. Howdy, Samuel. Well, hello there. Creep. Warum all diese Poster? What's up with these Rachel Amber posters? Only she would know that, right? I guess. It just makes the campus look sad. You can't color over that sunlight. Wie der redet, creepy. Ah, was ist passiert? Du kanntest Rachel bis dann. Wie war sie so? Was ist passiert? What do you think happened to her? Best not to dwell on the past. Samuel looks forward, like a clock. What? Okay. Du kanntest Rachel? You knew Rachel? How can you know a prism? You just stare in awe. What the hell? Now I have to go paint windows. Okay. Bye. See you later, Samuel. And watch your step around here, Max. What? After I sweep, I paint. Gut. Okay. Schnell da schauen, wer das ist. Alessa. Oh. Hi, Max. Was liest du gerade? Wie geht es dir? How are you doing? Fantastic. I'm by myself reading chick lit. Pretty soon I'll be bonding with Victoria at the Vortex Club. I think you're better off reading chick lit. Good point. Now if you'll excuse me. Okay. Also, dann gehen wir da mal. Oh, da ist ja die Victoria. Hi. Darf ich schnell durch? Oh, look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell. Oha. What a lame gimmick. Even Mark, Mr. Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that. I guess you got your meds filled. Ist immer noch pissed wegen dem. Steffi, hallo, grüezi. Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. We ain't moving. Oh, wait. Hold that pose. Okay. So original. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social medias. Now, why don't you go fuck your selfie? Oh, yes, Victoria. I'll get your bony ass out of my way. Ja, Victoria triggert mich gerade. Ja. Hoi Steffi, hast du noch gelesen da im Chat? Hä? Der Wunsch ist um, dass es unser Lizard. Wo jetzt der Techie auch kann posten, weil er subscribed hat. Dass der Lizard doch auch cool wäre in, was ist die Idee gewesen? So Plüschform. Vielleicht kann man sich das ja mal überlegen. Und was ist der Unterschied vom Remastered? Ich habe vorhin schon gesagt, es ist noch recht schwierig, weil es ist halt lang her, seitdem ich das Original gespielt habe. Aber was anders ist, und das ist mir da tatsächlich aufgefallen, sind die Animationen, Gesichtsanimationen. Hey, was ist jetzt los? Jetzt passiert irgendetwas, oder? Ich gehe da mal schnell aus dem Weg. Da. Schnell aus dem Weg, bevor jemand runterfällt. Gesichtsanimationen sind besser. Die Haare, ja, habe ich nachher gelesen, sollen besser sein oder schöner. Und grafisch so ein bisschen das Zeug updated. Die Texturen sind ein bisschen schärfer, das ist mir zum Teil auch aufgefallen. Oha! Ja, Steffi. Merci für den Sub. So cool. Ja, und viel Spaß, Steffi, mit den Emotes in dem Fall. Oh, da passiert irgendetwas. I must have missed something. I should rewind. Ja, muss ich zurückspulen? Habe ich etwas nicht mitbekommen? Der Lizard ist so herzig, wäre auch für ein Plüschi. Ja. Das wäre wirklich cool. He? So, jetzt haben wir nochmal retour gespult. Ich habe da ein bisschen viel geredet. Der Samuel ist da auf die Leiter gegangen. Was manipulieren? A paint bucket next to Victoria. Oh, ja, das machen wir. Ja, das machen wir. Wir sind böse. Okay, let's see if this works. Also, was passiert jetzt, wenn wir das beobachten? Techie leider nicht, aber er ist auch schon zur Sprache gestanden. Do it! Was passiert jetzt genau? Okay, yes, zack. Close, but no cigar. They have to be right under the bucket. What the hell? Ja, warte, ich muss das nochmal schnell korrigieren. Wie bringen wir das hin? Wie bringen wir das genau hin? Wenn wir sie da vorlocken? No paparazzi allowed. That's the first and last time I expect to hear that. Ja, Moment schnell, Samuel. Moment schnell. Schnell ein bisschen durchspulen. Leiter. I don't want to mess with that ladder and hurt poor Samuel. I just want to get Victoria. I can't grab that. Samuel is way too close. Also, nochmal schnell ein bisschen weiter retour. Okay, let's see if this works. Okay, schauen wir. I try. Ui, das habe ich aber gehört jetzt. Und der Troy auch und alle anderen. Aber sicher ein guter Grund, um mal alle zusammen eine Pizza essen zu gehen und ein Bierli zu zwitschern und quatschen. True, Pini. Das fände ich auch sehr nice. Ich habe Pizza gehört, ja. Pizza Hawaii. Ja, wieder mal die Diskussion vorholen. Pizza Hawaii ist super, Chat. Findet ihr das auch? So, let's go. Zack, Flatsch. Close, but no cigar. Nein, das geht ja nicht. Under the bucket. Was mache ich denn falsch? Das war genau das Gleiche wie vorher. Aha. Ja, okay. Moment schnell. Das bringe ich schon noch irgendwie an. None shall pass. Die Victoria müsste ja eigentlich weiter vorne sein. Das bringe ich schon irgendwie an. Mal schnell da schauen. Kann ich nichts machen. Ich fahre jetzt echt den Ball, den er rührt. Kann ich den? Ja, wo ist er? Okay, die sind nicht beeindruckt von mir. Wasserpumpe benutzen. What the hell? Ah ja, sehr gut. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Oh. You know how much this fucking outfit costs? You look great. I can't even chill on the steps. Eieieiei. So, jetzt geht's ab. Ah nein, jetzt müssen wir zuerst schnell ein bisschen retour spulen. Aha. Und jetzt gehen sie da schon. Okay, wir müssen das nochmal von ganz vorne machen. Und zwar muss ich das früh genug auslösen. Da war es. Ich tue nochmal schnell retour spulen. Auslösen. What the hell? Are you kidding? Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fuck? Ja, wenn wir nicht nochmal hören. Gut, jetzt haben wir Zeit. Farbkübel über. Wir sind so evil. Aber ich glaube, das muss man machen, damit man da weiterkommt im Spiel. Weil wir müssen ja dort rein. So. Zack. Yes! You okay, Victoria? Oh, Samuel is sorry. Wet paint is not good for hair, nope. Sorry. Get the hell away from me, weirdo. Du. Hold on. We'll get some towels. We'll be right back. So move your ass before I drive. It worked. Don't mess with Max, bitches. Oh, Victoria. Ist jetzt traurig. Muss ich mit dir jetzt reden? Also gut. Hey, Victoria. What do you want, Max? Verspotten! Oh. Ich lasse Chat entscheiden. Chat, sind wir weiterhin evil? Tun wir sie verspotten? Oder sind wir jetzt lieb zu ihr, nachdem wir ja endlich dafür gesorgt haben, dass sie die Farbe auf ihren Kaschmir, auf ihr Kleid bekommt? Verspotten oder trösten, lieber Chat? Ja, Pini, es wäre wirklich cool. Wenn wir zusammen schauen. Bin noch am Arbeiten, kann nicht immer reagieren. Easy, Pini. Ich würde ja eher so, ich würde es durchziehen, ich würde Verspotten machen. Ihr dürft wählen, sonst nehme ich Verspotten. Also, Verspotten nehme ich. Don't. Don't say a word, Max. Oh, wait. Hold that pose. And no filter needed before I post this. Böse. Please So move. sind wir. I've had a messed up day and I'm going to my room. You do that? I know where you live. So does Nathan. Ja, jetzt, okay. Maybe I shouldn't have done that. Mama, das ist alles Now I have gut. to get to my room, then Hast du gut gemacht, Max. Super. Sie droht noch mit dem Nathan, ja genau. Weg mit der, die nervt. Steffi, hast du auch gerade PTSD? Ui, red rum. Chat, wer weiß, von welchem Film das kommt? Red rum. Ja? Taylor is a slave. No boys allowed. Juliet, Extreme Reporter. Extreme Reporter. Read this week's edition of the Blackwell Totem. Seriously? Was? Who cares? Stop 'em, Bigfoots. Ja, da wieder das Rachel Amber vermisste Poster. Das hängt überall. Nice atmospheric shot. Needs dusting. Der Techie auch, mehr oder weniger. Toilettenpapier. Looks like nobody won this TP war. There's nothing left but ghosts. Mal den Feueralarm auslösen. He? Was haben wir da noch? We'll bang for Jesus. What? Zeichnen! Ja. Ja, kann man machen. Diese Tat wird Konsequenzen haben. Hä? This is like the public DNA of our dorm. Don't let depression keep you down. Okay. Wo ist mein Zimmer? Mal schnell schauen, was wir da sonst noch haben. Be the change you wish to see. Gandhi. Sehr schön. Save the Earth. But what's this poster really trying to tell me? This is your planet, and when it comes to protecting the environment, you're the boss. Okay, save the Earth. Oh. Sehr schön. The Forks. So. USB-Stick war mal eine Mission gewesen. Oh. Oh, können wir Gitarre Home spielen? sweet home, my favorite Please. Cocoon. Yes! Steffi, ich weiss nicht, ob du es mitbekommen hast, aber in diesem Spiel gibt es keinen Streamer-Modus. He? Einfach, dass ich es noch das dritte Mal gesagt habe. Ich kann nichts beeinflussen da. Ist echt so schön. Die Elemente finde ich so schön. Aber die Musik. Und auch einfach. Das ist mir auch recht geblieben, hier ihr Raum mit den Fotos und so. Sehr schön gemacht, das Ganze. Gut, weiter geht's. Oh, habe ich nicht mitbekommen, in dem Fall mit allen Songs? Ja, I guess. Ich weiss natürlich nicht, wie das lizenztechnisch geregelt ist, aber die neueren Life is Strange Spiele haben ja den Streamer-Modus. Da habe ich gedacht, der Remastered wird es wahrscheinlich auch haben. Aber ich bin alles durchgegangen, es gibt keinen. Ah, ohne Scheiß. Hab Streamer gesehen, die komplett gemutet haben. Gut, das ganze Spiel muten wäre ja auch ein Seich. Ja, du. Ist ja so, wie es ist. Alright, was haben wir da? Teddy Bear. Ahoy, Captain. At least I know you've got my back. When I swallowed your eye and my parents rushed me to the ER, I knew we were bonded Scheiße. Forever. Sie hat das Auge vom Teddybär verschluckt gehabt. Wenn wir gebannt werden, ist der Troy schuld. Steffi, ich alles in meiner Macht. Dann hätte ich einfach müssen sagen, okay, wir spielen es nicht. He? Ich habe alles probiert, was in meiner Macht steht. Ah, okay. So cheesy, but it makes me smile thinking of the day Mom and I sewed Absolut, sorry. Max and Chloe, best friends forever. Max and Chloe. I'm going to have to call Chloe eventually and find out what she'll say. Genau. The longer I wait, the worse it'll be. Idiot. Klar, wer sonst? Immer bin ich schuld. Immer bin ich schuld, ne? Oh ja. Schnell Musik wieder aufschalten. I guess. Da bin ich nicht zu 100% schuld. Cartier-Bresson, Doisneau, Hamilton, the greatest. Philip Lorca de Corsia, my man. I don't think I could take my camera to those places. Look at that shot. I love Zeig. Julia Cameron's Victorian vibe. Talk about analog cameras. Ah, Dolly, what a fantastic eye. He could truly freeze time. That's the only tourist picture I let them take of me at the Space Needle. Okay. That was a good hockey game and a great fight. Man, Kristen and Fernando were so drunk hanging on the Fremont Troll. Schnell einen Laptop anschauen. I look so pathetic. Was soll das sein? Das ist wahrscheinlich Facebook, hä? I am so addicted to this site. Camera Look at these Porn. vintage beauties. Warren makes me laugh. It's nice to feel like I already made a real friend here. Was lesen? Max, danke für deine E-Mail und die Kopien deiner Notizen aus Jeffersons Unterricht. Ich werde nie aufhören, dich mit Dankesbezeugungen zu überschütten. Ich habe auch eine recht vielseitige Sammlung an TV-Serien, Kultklassikern und abgefahrenen Filmen auf einem fetten USB-Stick, falls du sie dir ansehen willst. Danke nochmal für deine Hilfe. Ich bin eher Wissenschaftler als Künstler. Kannst du mir kurz erklären, wie eine Kamera funktioniert? Bis bald. Warren G. Also, wo ist denn der USB-Stick? Das wäre doch das, was wir müssten holen müssten. Pflanzen, ja, da noch schnell ein bisschen gießen, das ist wichtig. You are thirsty. I'm the worst baby mama. Drink up. Diese Tat wird Konsequenzen haben. One day I'll organize my film collection. One day I'll get an actual HD TV. Ein HD TV, aha. Das ist mal alles One day I'll Upgrade. Organize my film Ja, collection. ist gut. Ich möchte endlich schauen, was für DVDs was du da hast. Schublade haben wir da schon aufgemacht. Ja, da haben Max wir and schon Chloe, aufgemacht. best friends forever. Wo ist denn hier der USB-Stick? I'm going to have to call Chloe eventually and looks like Dana left me a little post-it note. Hey, ich habe mir deinen USB-Stick ausgeliehen, um beim Lernen was schauen zu können. Wenn du ihn brauchst, findest du ihn in meinem Zimmer. Okay. Great. Now I have to go get the flash drive from Dana's room. Great. Let's go. Haben wir noch etwas verpasst? Bett noch schnell anlegen. Ach, keine Zeit zum Anlegen. You can't get out now, Dana, so tell me the truth or rot in there. Okay. Welcome to the real drama queens of Blackwell. Ich muss da rein. Hey, Juliet. Is everything cool? Oh, yes, Max. I've locked Dana in the room because we're cool. You are ridiculous. Was hat sie getan? What did she do? What didn't she do? Dana's been sexting with my boyfriend. Ouch. Oha. How did you find out? Why do you care? Why are you even asking me? You never talk, just zone out with your camera. That's why I'm talking to you now. What's my last name? Das weiss ich doch nicht. Mason, Petson, Watson, Olsen. Ich tippe auf Olsen. Juliet. Juliet Olsen. That was truly sad. Thanks for your concern, Max Caulfield. By the way, Juliet Watson. Watson, ja, merci für das. Hey, Juliet. Is everything cool? Petson. Oh, yes, Max. I've locked Dana in the room because we're cool. Also, Juliet Watson, sei lieb. Juliet Watson, you be nice. I'm flattered. I didn't even think you knew my name at all. Of course I do. Thanks. I locked Dana in because she was sexting Zach, my boyfriend. Unbelievable. Woher weißt du das? How do you know? Victoria Chase. You know her. You could say that. But why would Dana go after your boyfriend? According to Victoria, Dana would do anything to date a quarterback. According to Victoria. Huh. She saw the sext, and Zachary won't answer his phone. Once Dana admits it, she can go. Straight to hell. Ja. Swear I didn't Okay. do anything. But I bet Victoria did. I know the proof is in her room. Kann ich jetzt Leave me noch, alone, Max. Kann ich noch mal zurückspulen? Das hat mich jetzt Wunder. Kann ich Hey, mit diesen Juliet. Infos etwas machen? Oh, yes, Max. Stupid. Ja, das haben wir ja schon mal gehabt. Juliet Watson. I'm flattered. Überspringen. Of course I do. Thanks. Würde Dana das tun? Would Dana do that? According to Victoria, Dana would do anything to date a quarterback. According to Victoria. Huh. She saw the sext. Ja, das haben wir schon. Gut, dann gehen wir in dem Fall schnell zu der Victoria. Ist nicht die noch draussen? Ups, nein. Oder muss ich sonst noch etwas machen da? No need to go there now. Okay. Dann halt nicht. Blackwell isn't that big, but it sure feels like a labyrinth. Welcome to Blackhill. Also da. Dana, Stella, Taylor, Juliet, Kate Marsh, Victoria Chase. Was? Okay. Gegenüber von uns. Hey Victoria. Ich bin's. Oh, sie ist nicht rum. Uiuiui. Also dann, ja, dann gehen wir da schnell ein bisschen Browser History anschauen, natürlich. That's real nice, Victoria. And who the hell thinks I'm a hipster? Blackwell Hipster Alert. Boom! This is the email I need to show Juliet. Now I have to print this fast and get the hell out of here. Jetzt lesen wir es zuerst, bevor wir es ausdrucken. He? Taylor, es tut mir wahnsinnig leid, dir mitzuteilen, dass ich gerade Juliet und Dana verarscht habe. Ich musste Juliet bloß sagen, dass ich einen ekligen Sext von Dana auf Zacks Handy gesehen hatte. Die blöde Kuh hat mir geglaubt, also rechne ich jeden Moment mit einem Amoklauf im Wohnheim. Das hat Juliet verdient, dafür, dass die mit mir Zack weggenommen hat. Was Dana angeht, wen kümmert's? Hol das Popcorn raus. Ja, das drucken wir aus. Let's go. Dann zeigen wir das. E-Mail drucken. Wo ist der Drucker? Ja. Bin, by the way, ein bisschen im Lurk, muss putzen. Steffi, in dem Fall merci für den Lurk und Happy Putzing. This better convince Juliet that Dana is innocent. Okay. So, gibt's sonst noch etwas? Noch schnell den Kaffee nehmen. Das ist kalter Kaffee da. Ah, International Photographer Mark Jefferson. Okay. Okay. Mit dieser Anzeige gibt es 1 Dollar Rabatt. Wow. Vermissten Poster, ja, das ist da, wo wir überall schon gesehen haben. Victoria is a real Jefferson groupie. Okay. Images by Mark Jefferson. Schmuck. Uiuiui. Okay, if I did wear expensive jewelry, I would wear this for sure. Aufkleber. Etwas machen? Nein. Okay, if I did Nein, wear expensive nicht das. Jewelry, I would wear this for sure. Yes, I get it. Enter the Vortex Club. No. Tablet benutzen. Is she going to get a 3D printer for her dorm room? Maybe I will join her posse. Für 3600 Dollar ein Tezuka 3D-Drucker. Wow. Erschaffen Sie Ihre Zukunft. Zukunft. Springen Sie in das 22. Jahrhundert mit dem Tezuka 3D-Drucker. Okay, heute bestellen. Auf morgen vorbereitet sein. She's actually got a classic medium format camera with some awesome prime lens. I hate you, Victoria. Sieht so aus, ja. Brief. Ouch. Oh. At least she puts her photographs out there. Unlike me. Liebe Miss Chase, vielen Dank für das Einreichen Ihres Beitrags an die Kruft-Galerie. Leider ist Ihre Arbeit nicht kompatibel mit unserem Leitbild. Wir wissen Ihre Mühe zu schätzen und wünschen Ihnen Erfolg für die Zukunft. MFG Amanda Croft. Okay. Hat nicht geklappt, hä? Kleidung. Dior, Givenchy. You could pay for my tuition with that wardrobe. Hat sie ein HD-TV? Tasty plasma. Maybe I could sneak in and watch Final Fantasy Spirits Within. I don't care what anybody says. That's one of the best sci-fi films ever made. Moment schnell, Max. Ja, also, das ist nicht der beste Film. He? Er ist nicht grottenschlecht. Für die Zeit sehr gut animiert gewesen. Chat, wer von euch kennt den Film noch? Final Fantasy. Der Final Fantasy Film. Wie heißt der? Spirits Within oder so. Hat ja überhaupt nichts mit Final Fantasy zu tun gehabt, oder? Aha, bitte, Final Fantasy Spirits Alpini, okay. Ist schon ein bisschen älter. Ja, ist tatsächlich schon älter. Also ist eigentlich der erste Final Fantasy Film, wo gemacht worden ist. Komplett animiert. Also alles CGI. Und das ist ja schon recht revolutionär gewesen. You have the paper, so go. Ja. Aber ich habe den Film an sich eben nicht so toll gefunden. Ich habe wirklich, CGI habe ich super gefunden, aber den Film an sich habe ich jetzt nicht so geil gefunden. So, E-Mail, let's Julia, go. Read this. Of course. I'm an asshole. I'm sorry, Dana. You are. And I hope so. You really think I'd mess around with Zachary? No, but I get stupid jealous. I owe you dinner. Still love me? And you do my laundry. Thanks, Max. You're like the Blackwell Ninja. Now let's see what Zach has to say about Victoria. You set me free. Thank you. Warren's flash drive is on my desk. All right. Almost done. Get the flash drive and then I'll go see Warren. Hast nur wegen der Technik geschaut? Ja, ich grundsätzlich eben auch. Und die Geschichte, also Pini, hast du auch nicht gut gefunden? Habe ich das richtig interpretiert? Die Geschichte hat ja wirklich gar nichts mit Final Fantasy zu tun. Das hat mich so richtig enttäuscht. It would be a cool sticker without the words. This is both sad and pathetic. Okay. Dana, ich bin wahnsinnig schlecht im Schreiben, aber ich dachte, ich sollte es tun, damit du mich nicht auf ewig hasst. Ich weiß, ich tue vor allen anderen so, als sei ich tough, aber das war bei dir nie nötig. Ich verdiene dich nicht. Du hast gesehen, wie ich den Schwanz eingezogen habe. Wenn du Geld brauchst, sag Bescheid, Logan. Nope, nö, niet, no, nein. Okay, sehr gut. USB-Stick nehmen. Must protect my precious so Max never has to chase it down again. Ja. Okay. Ooh, Dana's Facebook wall is up and running. Dann schauen wir doch schnell drin. Shouldn't look. Mama, Mama, Mama. Schauen wir. Of course, a popular cheerleader like Dana would have a million friends. It's so fascinating to get a peek into Dana's social media world. And yes, Max, so terribly wrong. Okay. Das ist jetzt nicht alles vor. Ja, Dana, tun wir noch ein bisschen reden. Seriously, thanks again. I can't believe Juliet locked me in my own room. Real mature. Victoria ist fies. Juliet ist stinksauer. Ja, Victoria ist fies. Victoria is not nice. I don't get it. She has everything. And to pull that prank on a friend? Just because they're in the Vortex Club doesn't mean they're BFFs. I'm in it, and Victoria creeps me out. Max, you're smart to be a loner here. Though Warren obviously likes hanging with you. Der Warren. Er ist ein netter Kerl. He's a good guy. A geek like me. You saw the files in his flash drive. Tons of crazy shit. Films I've never even heard of. And in a special folder called Max. Yeah, okay. I gotcha. Oha, also. Haben wir da noch etwas? Ja, hier ist noch was. I can't even imagine what life would be like being a cheerleader. Dramatic, I guess. So, also wir haben den USB-Stick. Wir gehen schnell, wo müssen wir hin? Wieder raus. Warren, okay. Let's go. Okay, hier, schnell rauf. Meine Kamera ist bereit, bis gleich, hoffentlich. Ich warte gern ewig hier draußen, liebe den Parkplatz, ich kann Autos zählen. Je mehr SMS, desto langsamer. Auf dem Weg, bye. Gut. Also, dann gehen wir mal zum Warren. Ist da noch etwas Neues passiert? Oh. Was ist denn hier los? Was ist denn hier los? So, jetzt tun wir da gerade Regeln da. Hä? Aber wie? Hey. Ouch, poor Alyssa. That'll leave a bruise. Ja, schnell zurückspulen da, der Ganze. Hä? So. So. Jetzt hör doch mal auf. Get lost, hipster. Okay. Was ist denn der Grund? Get lost, hipster. I'm not doing any interviews. Ah, der Grund ist wahrscheinlich der Brief, oder? I could almost feel sorry for him if he wasn't such a serious dick. Poor Juliet. Wie können wir das verhindern? Können Sie warnen? Mal schnell retour. So, warnen. Alyssa, move your head. If you insist, Max. Now that's what I'm talking about. I actually helped. Sie ist überhaupt nicht beeindruckt. Ach so, okay. Ganz ein normaler Tag hier, ne? Max hat Superkräfte. Max, that was awesome. Thank you. Kein Problem. No problem. You have quick reflexes. Years of mad dodging skills. Bullies never change. That's why you're better off. You're smart. We should hang out more. Now I have to finish this stupid book. So, jetzt gehen wir da mal weiter. Victoria, was schreibst du jetzt? Hey, piep. Hoffentlich hat dir das Foto gefallen. Es war dein letztes. Ach komm, Victoria. Chills. Zum Parkplatz gehen. So don't think I'm blind. I see everything here at Blackwell. Do you understand what I'm saying? No, and leave me alone. Zuerst machen wir ein Foto. Da haben wir Beweismittel. He? Ja, wobei, ich meine, wir wissen ja nicht, was jetzt da genau abgeht. Aber ich würde jetzt mal sagen, wir machen mal ein Foto. Und dann tun wir eingreifen. I know everything about this school. I cover the waterfront. So you better figure out what side you're on. Please, leave me alone. Hope you enjoyed the show. Thanks for nothing. Fuck. Ah, kann ich nicht nochmal Retour? Retour, bitte. Stepped in between Kate and David. Ja, das passt mir jetzt also schon nicht. I could rewind and try something different. Machen wir jetzt schnell. Oh, das war ein bisschen weit hinterher. Hm? So, eingreifen. Kein Foto machen. Hey, why don't you leave her alone? Excuse us, this is official campus business. Excuse me, you shouldn't be yelling at students or bullying them. Hey, Gut so, Max. Nobody is bullying anybody. I'm doing my job. No, you're not. You're part of the problem, Missy. I will remember this conversation. Oh, Max, that was great. I think you scared him for once. I have to go, but thank you. It means a lot. Anytime, Kate. I felt like an everyday hero helping. All right. Was, jetzt bin ich... Ich laufe gar nicht jetzt zum Parkplatz. Einmal doch. So, hey Warren. Stepped in that time. Can't stand to see people being bullied. Ja, true. What up, Max? How are you? Here's your flash. Thanks. No problem. Check out my new wheels. Cool. Very old school. 1978 to be exact. Now we can go to the drive-in. There's one in Newburgh just 60 miles away. You're in the wrong time, Warren. But then, so am I. You okay? It's been one strange fucking day. Man, I saw that Victoria didn't take down that pic of you on Facebook. Major bitch move. Kein Problem, ich möchte nicht darüber reden. Kein Problem. No worries, Warren. I took a sweet shot of Victoria I can't wait to share. Oh, score one for Team Max. It would be so karmic to see her ass clown face all over the interwebs. I guess she does deserve it for all the shitty things she's done to people here. So, did you get a chance to check out the movie booty on my flash drive? Ich weiß es nicht, ehrlich gesagt. Ja. Ja, danke. Yeah, thanks. You had some cool shit on there, from Akira to Twilight Zone. Akira, Twilight Zone. Today. I consider myself a pop cultural pirate connoisseur. That does sound better than thief. Ha ha. Make sure you watch Cannibal Holocaust. Oh, Cannibal Holocaust. Ich glaube, die Filme gibt's auch. Also ich habe, glaube ich, keinen einzigen gesehen. Cannibal Holocaust. Ich glaube, das ist so ein bisschen, ist das nicht irgend so ein recht krasser Film? Geht mal gar nicht. No fucking way will I watch that. My mind is twisted enough. I laughed my ass off. Cannibal Holocaust Low Budget Splatter, okay. That sounds awful the way you say it. Und übrigens, grüezi Trubalu. Ich glaube, ich habe dir nicht einmal Hoi gesagt. Grüezi übrigens. Schön, dass du da bist. Faster Pussycat Kill Kill. Wie kommt's gar nicht? No, I was impressed you had Faster Pussycat Kill Kill. Faster Russ Meyer was a Pussycat genius Kill with Kill. Black and white. Plus, babes with breasts. Who would beat your sensitive ass down? If I was lucky. Speaking of hip and fast, we should cruise out in my car to an actual movie this week. But you seem distracted. Ich muss etwas besprechen. Ich will nicht darüber reden. Ja, mal, komm, wir reden jetzt darüber. I need to talk to somebody. Just to get it out of my system. Dr. Warren Graham is in the house. I won't even prescribe you any meds. Tell me everything. For reals, Warren, this is between you and me, not social media. Don't insult me. Max, go on. I had this incredibly bizarro experience in Mr. Jefferson's class today. Ja, I mean, Powers. Life changing. Have you ever had a dream so real it was like a movie? Max Caulfield, right? You're one of the Jefferson's photo groupies? Oh shit, one of his Nathan. students. What the fuck Chills. ever? I know you like to take pictures, especially when you're hiding out in the bathrooms. You best tell me what you told the principal now. Answer me, bitch. Ich habe ihm die Wahrheit gesagt. I told him the truth. A student had a gun. No, you told him I had a gun. That's why he dragged me into his office. And Ja, es ist ja auch so gewesen, du. Nobody lectures me. Everyone tries, though. They try. You should talk to somebody, Nathan. Do not analyze me. I pay people for that. Worry about yourself, Max Caulfield. Chills. Ich könnte die Polizei rufen. Das Problem ist auch, dass da seine Familie sehr angesehen ist da in Town und das wahrscheinlich alles nichts würde bringen. Also kommt Chills. Take a step back, Nathan Prescott. Oh man, you're telling me what to do? Get away from her, dude! Oh, shit. Leave him alone! Nobody tells me what to do. Oh, ha. Not the principal or that whore in the bathroom. Max? Hey Chloe. No way. You again. Go! I got this! Oh nein, du hast. Nein. You don't got this. Punk asses out of there now! Don't even try to run. Nobody messes with me. Oh, aber der Warren, der arme Siech. Okay, sehr gut. Security ist gerade gekommen. No, Google. Stop it, Google. Nathan Prescott is messed up and dangerous. This day never ends. Oh, and thanks, Chloe. After 5 years, you're still Max Caulfield. Don't give me the guilty face. At least pretend you're glad to see me. I am seriously glad to see you. Oh, and thanks, Chloe. It makes perfect sense I'd see you today. Yes, it's been that kind of day. So what did that freak want with you? Hoffentlich nichts. Hopefully nothing after today. So, how do you know Nathan? He's just another Arcadia asshole. Your friend really took a beat down for you. Warren? Yeah, I owe him big time. You're not the only one in debt. And you're already causing trouble. I thought it would be quiet here. Feels so weird to be back. So I guess Seattle sucked hard? I guess. I guess. It was cool, but I felt kind of lonely, out of my league. I would think you'd fit right in with the art school hipsters. Right. You look like the cover of hipstergirl.com. At least you're still a smartass. That's why I'm here. Please, girl. You came back for Blackwell Academy. Nur für Mark Jefferson. Uff, natürlich. Of course, it's one of the best photography programs in the country. And my favorite teacher, Mark Jefferson. So you came back to Arcadia for a teacher, not your best friend. Don't you think I'm happy to see you? No. You were happy to wait 5 years without a call or even a text. Mach mal halblang. Es tut mir leid. I'm sorry. I know things were tough on you when I left. How do you know? You weren't even here. I didn't order my parents to move specifically to fuck you over, Chloe. You've been at Blackwell for almost a month without letting me know. Enough said. I just wanted to settle in first and not be such a shy, cliche geek. I totally would have contacted you. I bet you don't use these sad excuses on Mr. Jefferson. Don't use them on me, Max. Oh. Broken. Oh, man, are you cereal? Wow, haven't heard that. Are you cereal? Not everything changes. Except my camera has officially taken a shit. My step douche has a boatload of tools. Maybe you can fix it at my place. I need very specific tiny tools. Nerd alert. My stepdad has a fully stocked garage, and he actually is a tiny tool. Welcome home, Max. Oh, so schön, die beiden. Ich weiss es gar nicht, ist das, nein, wir sind noch nicht am Ende von der Episode 1. Ja, noch etwa 13 Minuten. Come on in, don't be shy. The house still looks nice. Home, shit, home. My room looks a bit different than the last time you saw it. It's cool. At least we can chill out. This isn't exactly my chill out zone. My stepfuhrer makes sure of that. Come in and close the door. Put on some music while I medicate. Ich weiss nicht, Chloe, ob ich jetzt da Musik einschalten, weißt du, so wegen DMCA, Twitch und so. Du verstehst das sicher, Chloe, wenn ich jetzt keine Musik mache. So tell me, what does Max Caulfield do for fun now that she's a grown up? Ich fühle mich nicht erwachsen. Nicht viel. Nicht viel? Not much. You know me. I like to observe the world more than participate. I can't say I know you anymore. Maybe you love to go clubbing every night. Can you see me at a rave? I'd dose those candy flippin' morons and watch them twitch into a DJ dance death rattle. Take a photo of that. Jetzt gehen wir da ein bisschen rumschauen, oder? Oh. Chloe was always taller than me. We made her dad keep track of her height. Suchen. Was Chloe suchen wir? totally changed her style. I barely recognized her. Oh, this is a flashback to youth. Our super secret closet lair. Oregon This Coast. postcard is from Rachel Amber. Oh, schön. Vermisse dich, wünschte, du wärst hier, Rach. Damn, Chloe does need a lot of money to get out of Arcadia. Okay. Autoreparatur. Ja. Look at that. Chloe and her dad were so close. Okay. Hey, that TV used to be in the living room. It won't play without any power. Oh, da. Laptop benutzen. She looks super happy. She looks super sad. She looks super stoned. I think this junk swallowed her discs. So it was Chloe who printed all those flyers. Ach schon. Okay. We used to dare each other to climb down, but never did. Mülleimer. Suchen. Who'd Ui. have thunk Chloe wouldn't pay her parking tickets? She does love trouble. Oha, schriftliche Warnung der Polizei, Strafzettel, Verstoß gegen Parkordnung, Strafzettel, okay. I know my room is a disaster, but you can find a disc. Ja, ich versuche es, Chloe. Ich versuche es. Haben wir jetzt da schon gesucht? I think this junk swallowed her. Schublade, haben wir das schon angeschaut? We had such a blast drawing these together. She's a Killer. Oha, Max Chloe. Black Hole Danger. And Super Kitty. And it reeks like dirty laundry. Gross. Ja, Dude, you broke my glass snow dough. Thanks. ja, ich tue es ja rückgängig machen. Old cardboard boxes. Wenn ich es jetzt nochmal mache, dann passiert es nicht mehr. Ja, Dude, you broke my glass snow dough. und wir können es noch schnell anschauen. Chloe was kicked out of Blackwell 2 years ago. She used to be a great student. When she cared. Okay. Also machen wir da schnell rückgängig. Wir haben gesehen, was wir müssen sehen. Ja, nochmal. Also haben wir schon mal reingeschaut. Wo ist denn das Zeug? Nothing but junk in this suitcase. Chloe, wo hast du das Ding? Kiste, da ist noch etwas. So, da haben wir die CD hä? Mit lizenzierter Musik drauf. Hey, give me that! Sorry, I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend. It's putting it mildly. Das ist Rachel Amber. That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell. Yeah, I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. Rachel saved my life. Man, I had no idea. Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends. Rachel hat mich also ersetzt. Ich habe es nie vergessen. I never forgot, even if I was an asshole and didn't keep in touch. But you had Rachel. Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. She wanted to be a star. She looks like a model. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. Deine Mutter, was ist passiert? Deine Mutter? What about your mom? What did Joyce think about all this? She couldn't wait to get rehitched. Step dick is one reason I wanted to bail. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago. She just left Arcadia. Without a word. Without me. Seltsam. Ja, Suni. Was ist da für eine Sprache? Seltsam ist ein Berner Deutsch. Ich weiß nicht, eigentlich, Gott, kann ich noch schnurren. Ich selber würde sagen seltsam. Seltsam. Aber es hat irgendwie so gut getönt. Der Titel, das tönt wie ein Gölla-Song. Das Leben ist seltsam. Weißt du, was ich meine? Wir reden Deutsch, so Berner Deutsch. Ui, jetzt wird Berner Deutsch gerade disst. Ein Gölla-Song. Es tönt doch irgendwie so vom Titel her. Das Leben ist seltsam. Das könnte doch ein Gölla-Song sein. Und ihre Eltern? What about her parents? Are they looking for her? They're in denial. Max, I know she's missing. I assume you know more than that. Erzähl kein Seich. She said she met somebody who changed her life. And poof. And you haven't heard anything from her since? Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel. Gone. Can you put on some music now? Nein, Max, halt, stopp. Lizenzierte Musik, halt, stopp. Ja, wir sind da eh schon am Ende von diesen 2 Stunden angelangt. Ich lese jetzt noch schnell den Chat, was habe ich noch verpasst? Aber übrigens, Suni, schön, dass du da bist. Es ist schön, dass du noch schnell reingekommen bist hier am Schluss. Suni, hast du Life is Strange denn auch gespielt? Das Leben ist seltsam. Schläft's? Sehr gut. Keine Ahnung, was seltsam für ein Dialekt ist, aber sicher. Es ist nicht, wie sagen denn Berner? Nicht seltsam. Seltsam. Das ist einfach komisch. Nein, ich bin erst gerade gekommen. Oh, jetzt ist die Suni da, jetzt müssen wir noch eine Stunde dranhängen. Haben alle gespielt, yes, aber ich bin gar kein Fan vom Eis. Ohne Scheiß, Suni. Schon. Ich habe das den besten Teil gefunden, to be honest. So, wieder da, was ist seltsam? Sauber seltsam. Sehr gut. Ja, also ich bin ja kein Berner, darum ich kann es wie nicht beurteilen. Ich habe einfach gedacht, es tönt irgendwie nach Berner Deutsch. Ich hätte auch gesagt, komisch. Das Leben ist komisch. Okay. Ja, let's go. Plus eine Stunde. Würde ich ja gerne, aber ich kann echt nicht, weil ich muss noch anderes Zeug erledigen. Steffi, du kennst das sicher. So. Schnell über switchen da. Zack. Mal ein bisschen Musik reinmachen. Aber grundsätzlich, ja, Life is Strange Remastered, bessere Grafik. Ist mir ein bisschen aufgefallen. Es sieht aber sicher schön aus. Ich müsste wie nochmal den ersten Teil vornehmen und dort so eins zu eins Vergleiche machen. Aber es ist Life is Strange. Im Gegensatz zur Suni finde ich Life is Strange 1 ein sehr gutes Spiel und ich bin jetzt in diesen 2 Stunden schon wieder in das Feeling reingekommen. Also ich würde wirklich gerne weiterspielen da. Wie gesagt, ich kenne die Story schon, aber es zieht einem so ein bisschen rein und ich finde das sehr, sehr schön. Die Games sind auch sehr, sehr liebevoll gemacht und die Story ist echt auch cool. Beim Eins geht es immer um, was Chloe will, und wenn Max mal übernehmen wird, wird sie gaslighted von der Chloe. Findest? Aber ja, ich weiss ein bisschen, was du meinst. Aber grundsätzlich kannst du ja, aber ich will keine Spoilers, ich tue nicht Spoiler, aber du kannst entsprechende Entscheidungen treffen dann auch. Sag jetzt einmal. Seltsam ist, dass nicht Chloe von Anfang an der Main-Charakter ist. Wenn die Chloe als Main-Charakter spielen, dann, aber ich nehme an, das kennst du schon, Life is Strange Before the Storm. Eigentlich es ist ja nicht der zweite Teil, es ist nicht Life is Strange 2, aber ich sage mal, Life is Strange 1.5 wäre Before the Storm und dort kannst du Chloe spielen. Sehr geil, der Dialekt. Speedy, grüezi. Storymäßig her ist es 2 mit dem Brüder am besten. Ja, also es hat jeder Teil so ein bisschen seinen eigenen Stil von der Story her. Und ich finde es 2 wirklich auch nice. Es ist einfach ein bisschen etwas anderes. Es ist auch irgendwie ein bisschen mehr Action, habe ich das Gefühl. Ich meine, du bist ja irgendwie auf der Flucht grundsätzlich. Und ich habe es 2 auch gut gefunden. Und der dritte Teil, True Colors, ist halt eher wieder so ein bisschen, es spielt alles an einem Ort ab. Während eben zum Beispiel Life is Strange 2, die sind ja überall. Und beim 3 fühle ich einfach irgendwie noch ein bisschen so eben den Ort und fühlst dich irgendwie mit der Zeit wie diheime dort, wenn du das Spiel spielst. Aber ich finde eigentlich wirklich jeden Teil gut. Und ich finde tatsächlich den ersten, der hier, immer noch am besten. Ich mag Chloe gar nicht. Verzichte dankend. Ey, Sony. Chloe ist doch die Beste. Ich bin Fan von der Chloe. Ich weiß nicht, wieso Sony da Chloe so nicht gern hat. Aber nicht das mit der Rachel. Before the Storm ist das mit der Rachel. Also es ist ja nicht unbedingt ein Spoiler, wenn ich das sage. Aber sie hat jetzt gerade gesagt, hey, eben die Rachel wird vermisst, das haben wir festgestellt in diesem Spiel da. Und Chloe und Rachel sind mal Best Friends gewesen. Vor 6 Monaten hat aber die Rachel Arcadia Bay verlassen. Und was man bei Before the Storm sieht, ist eigentlich so die Geschichte. Chloe und Rachel. Wer nervt? Steffi, wer nervt? Die Rachel? Chloe? Victoria nervt, ja. Tell Me Why hat mir noch fast besser gefallen. Ja, Tell Me Why ist einfach auch nochmal. Ja, es ist auch ähnlich vom Genre her. Es ist das gleiche Game-Genre. Aber auch nochmal ganz etwas anderes. Aber Tell Me Why hat mir auch gefallen. Die Rachel nervt, schon. Okay, ich weiß es gar nicht. Ich habe sie nicht als nervend empfunden, to be honest. Nein, du. Nein, du. Okay, just kidding. Uff. So, genau. Aber ich denke mal, da ich langsam beenden. Wir haben so einen kleinen Einblick gehabt. Ich kann es empfehlen, das Spiel. Eben, ich habe sehr Lust, jetzt weiterzuspielen. Von dem her kann ich es auch Leuten empfehlen, die auch das Original schon mal gezockt haben, sofern sie es gut gefunden haben. Und nächstes Mal gibt es wahrscheinlich wieder ein anderes Spiel, aber ich weiß noch nicht, was. Ich muss mich da noch entscheiden. Steffi wird das sicher noch früh genug von mir wissen, was ich nächste Woche streamen will. Aber ich finde sicher noch irgendetwas. Genau. So. Also, lieber Chat, ich danke euch nochmal fürs Zuschauen. Ich danke dem Tecki und der Steffi natürlich vielmal für den Sub. Viel Spaß mit den Emotes. Der nächste Stream von uns gibt es am Freitag um 14 Uhr mit dem Blake. Ich hoffe, das stimmt, müsste stimmen. Und es gibt das Spiel, wo ich gerade nicht weiß, wie es heißt. Und ich kann vielleicht schnell nachschauen. Es heißt Diplomacy is not an option. Ich kenne das Spiel echt nicht. Aber das gibt es beim Blake am Freitag. Mich gibt es am nächsten Mittwoch wieder. Wie gesagt, mal schauen, welches Game. Nächsten Mittwoch 15 Uhr. Und wenn ihr mich vorher schon wieder sehen wollt, ich streame noch auf meinem Channel twitch.tv/treuhammeren. Jeden Samstag streame ich dort, jeden Samstagabend. So oder so würde es mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Und ich wünsche euch allen eine ganz gute Restwoche und einen schönen Abend. Ade miteinander. Ade.